Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay, kapag BicolNet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan, sa BicolNet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. No place to land. Dream spot, where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot brew flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow, come see, come see. Dream spot, where dreams take work and work finds its spot. This is the source of
news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo. Pinagsaro-sarong programa. Serbisyo Asin Riparo. Ang programang magtatauning serbisyo publiko sa lambang Bicolano, mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo. Serbisyong totoo. Asin Riparong balansyado. Pag-iriba ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tignisa na sa Bicol Net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. It's time for the final countdown. The show starts in 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Let's roll. Si Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol Net TV. Magayunon sa kabikulan, maugmahon sa kabikulan, madyaka mo sa kabikulan, kainin mo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Riparo. Kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Hindi man ako gwapo. Hindi man ako gwapo. Ang sakundagan, Serbisyo Asin Riparo. makawili-wili, ibig sa sirangan, ang Serbisyo Asin Riparo. Hello! Hi! Mga tugang, mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga, probinsya ni Nalbay. Maray na aga, Bulkang Mayon. Good morning, Tabaco City. Diyan po sa syudad kang Legazpi and Ligawa. Saan man sulok po kayo ng mundo, Luzon, Visayas, Mindanao, world.
Magandang umaga po, Sir Willie Esplana, Papadong Kanyo, good morning. Ohayo gozaimasu dyan po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pungal daw kita nin Biyernes, Fly Day! Pet sa 27 po kita ngunyan kang bulan na Marso taon 2026. Sabayan po nindo sa indong lingkod. Sarang oras kita 7 to 8. Mag-urerestoryahan naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, sa mga nakakala po yan kan sa indong lingkod. Apoy rayan kan sa mga pigpapaabot man po ni Dudigding mga Reparo. Satuya po yan tatawan ng serbisyo sa laog kaining programa. Duman po sa may mga kumpleanyo ngunyan, March 27. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Siyempre naman man po sa may mga okasyon, ano man pong klaseng okasyon yan. Dahil nang ganindo paglingawan ang sakuyang abiso. Pagday po kamo imbitado, day po kamo magdumaan. Nung ka po kamo magdumaan, pagbako man po kamo imbitado, sigurado lilibak-libakon man sana kamo kaya. Malang supog! Sarap patabin tugon ko iringatan tapuan sa tuyang mga sadiri, tawara man kiibang maingat kan sadiri ta kundi kitaman sana. Duman po sa may mga kamunduan na samuya man pong pakikidumamay, sa may mga kasakitan parahay natabi kamo. Magsarig lang po kita sa satuyang kagurangnan tasya man sana po ang nakakaaram kayan. Amen. Thank you, Lord. Salamat, Lord, sa panibago na naman aldaw na itinao mo sa lambang saro sa samuya ngunyan. Paki-guide mo tabi kami, Lord, kang samuyang mga gigibuhon. Tangani pong day kami magkasala sa samuyang kapwa asin maging po sa imo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sa samuya, igwang ng harano. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Good morning, Tabi, Madam Edith Palacio Relino. Good morning, Manay Edith. Mga tugang, mga kabayan, na check-in po muna ang sa indong lingkod. Ako, Tabi, si Manny Moxea. Si Mr. Hulbutana, Tabi, ang sa indo pong servidor asin taga-Reparo. Live na live! Kunyan pong Fly Day. March 27, 2026 sa pangaran po ni GM Maestro nila doon. SM Sir Tony. Mga tugang, mga kabayan, kami po sa Rabay minapaabot nin maugmang pataratara. Sa lambang miyembros kaang pamilya, sana po nasa maray sa nakamong kamurugtakan. Ano man po ang sa indong mga pinagigibo sa mga oras pong ini. Mga tugang, mga kabayan, ang gusto misa na po, permisa na po kitang happy, enjoy, relax. And syempre mga tugang, bawal po ang kidit. And bawal man po ang may stress. Sa mga panahon po tabing arog kaini.
Kumusta? Biyernes na. Di pag Biyernes baga implementar na kan mga LGU so 4-day work week. Yo. Ibig sabihin dahil kunyang ki mga opisina ay mga LGU. Long weekend. Ngunyan. So, dahil po kamo magdyan sa mga munisipyo ha. Dahil dyan kinag-opisina ngunyan. Duwang aldaw man ngunyan tabi manay edit kang nationwide transport strike. Kumusta dyan sa area nindo? May biyahe ba? Kariso modern jeep sa kaso mga UV dahil managsabay. Kaya so iba may biyahe manggiraray. Pero dakulan mga nagtataonin libreng sakay so sa tuyang mga ahensya kang gobyerno, mga LGU, may mga libreng sakay iya. May mga kanya-kanyang schedule ano. Kumusta? Mala baga ngaya ini. Puo na tabi baga ngaya kang pagralangkaw. Kang mga barakalon. Arog ngaya kay niyo. Nakaambang na naman na magtaas so mga presyo kang LPG. Labi na sana baga dapira na sana ito 25 ngal daw na sana ang stock ta kang LPG. Paano kay ni tabi papadawng? Paano na ngaya kay niyan pagluto-luto ta? Balik kita sa uring. Oy, ngunyan man tabi mga tugang nasimana o kaya sa mga masunod na daw. Yun ay ni sa mga schedule kang recognition, graduation, moving up, kang Department of Education. So hanggang na sa nabagasinda sa Martes ano. Kaya puga-puga ngunyan, may mga recognition na, moving up, ano pa, graduation. Yan tabi mga tugang ngunyan ang kinaabalahan ano, mga punong abala ang ating mga taga DepEd. Si Ma'am sa si Sir. Tangga na sa nabagasinda sa 31. Kaya lang, di ba, sa next week, Palm Sunday na, no? Sa Domingo, Palaspas. And Lunes Santo na, Petsa 30, Martes Santo ang 31. Palaog na kita sa Semana Santa. Ang mga opisina kan Comelec, may suspension man kan sa indang trabaho. Para yan sa pag-obserbar kan sa tuyang Semana Santa. Ngunyan tabi si Say, kumusta tabi? May mga schedule na ba kayo? Ngunyan na Semana Santa. May mga plano na tabi ka mo? Ano nga yan? Makapag-bisita iglesia pakita ngunyan grabe ang kamahal kang mga produktong petrolyo. Mahal ang krudo, mahal ang gasolina. Ano nga yan? Makaka-bisita iglesia pa daw kita. Pwede yan, bisikleta iglesia. Bisikleta ang garamiton. Yo. Magpaparagamit ka ngunyang ki bihikulo. Inay. Maski may maabot na databi sa Pilipinas na krudo. Mabot man nga ni, kudi mahal manggiraray. Ano manggiraray ka ng pahit? Mahal manggiraray tabi. Kapa dyan kompetente dyan sa labnig. Maray pa ngaya kay nita mga mahalo na ngayan mga gasolina ang krudo. Maringay kay ni magkapitan sa labnig. Sabi ni Sir Jan kompetente. Ang kagawad yung nga si Madam Aruba. Ibaga ngaya kamahal na ngaya kan mga krudo gasolina maray kay ni magkapitan.
Tayo ka ni magkapitan, tamadali na. Bata sabi kan ko, miliklawas na yan. Kay may makakadlang maggira pa iya. Maggira pa yan nga dyan sa Middle East. Labot mi nga. Basta parang ganyan SK election. Ngunya na taon 2026. Kaya pagkapista sa agadan, diretso sa borotohan. O kaya sa mga day pa nakapagparistro kaya lang sige tad tayo anong syartay ng mga may suspension man kang trabaho so kumilik. May mga satellite registration bagasinda sinamantala na kutanindo. May mga schedule may mga schedule diyan sa buro barangay. Dapat sinamantala na nindo nga ninday nakamuna masahe pa. Sige pero day pa man kay puan pa magmerestro na kamo tangani makabuto kamo. Sige, good morning. Magkapikatabi kita. Sabi ni Sir Jan o ni Kapitan Jan Kompetente. Dahil na ako nagpaparabas gunyan, tamahalon ngayon gasolina. Sabi ni Kapitan Jan Kompetente. Marangaya kayo nita mahalon ng gasolina. Magkapitan niya sa labnig. Rosates Nicole Bersilia, good morning. Kay Papa Dan Rosales. Si Papa Dan dahil ni makauli niya na Holy Week kamahal kang pamasahe. Ay dahil pa man pala nagmahal sa pamasahe adita pinapundo baga ni Presidente Bongbong Marcos Jr. So mga tricycle baka next week ayan tatiga-adala na ngunyan kan mga sanggunian na bayan, sanggunian panlunsod. So dagdag singil sa pamasahe sa mga tricycle. Baka sa sunod na simana tabi papadan magpalangkaw na kan singil sa mga tricycle. Inay 18 minutos lipas na po ang 7 o'clock in the morning Philippine Standard Time. Aramon tamo natabi mga tugang mga kabayan ang magiging kamugtakan kang sa tuyang panahon. Maswerte kita digdi sa Albay may mga paguran-uran kita nadugdog lamang sa mga masita sa mga tinanom ta. May mga paguran-uran kasudma. Yaon ang Pag-asa. Sige tabi Pag-asa, good morning po Pag-asa. Magandang umaga, ngayon ay araw ng Biyernes, March 27, 2026. Sa lukuyan, wala po tayo na mamataan o binabantayang LPA o bagyo sa loob at sa labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Patuloy pa rin ang epekto ng easterlies sa ating bansa. Kaya itong easterlies ay inaasahang makakapekto sa ating bansa sa susunod na 5 araw. Dahil sa easterlies, asahan pa rin natin na mainit at malinsangan na panahon, hindi lamang dito sa Luzon, ganun din sa Visayas at sa Mindanao. Asahan din ang mga isolated na mga pag-ulan dulot ng thunderstorm, lalong-lalo na sa bandang Visayas at Mindanao. Dito sa Metro Manila, dahil sa mainit at malinsangan na panahon, mataas ang temperaturang inaasahan po natin na aabot ng 33 degrees Celsius. Mas mataas ang temperaturang inaasahan sa Tuguegarao na aabot ng 34 degrees Celsius. Dako tayo sa bandang Visayas at sa Mindanao. Sa Iloilo, Cebu at Tacloban, naasahan po natin ang pinakamataas na temperatura ay 32 degrees Celsius. Mas mataas naman ang temperatura sa Mindanao, tulad sa Zamboanga at sa Davao City. Yung makikita, aabot ng 33 degrees Celsius. Kahapon, ang ating heat index ay umabot ng 37 to 30 degrees Celsius sa Metro Manila. Sa ating mga lugar at bansa, may mataas na heat index na umabot ng 42 degrees Celsius. Ito doon sa San Jose Occidental, Mindoro. Sumunod ay 40 degrees Celsius. Ito sa Iso Isabela, Corapawag at Borongan, Eastern Samar. Ngayong araw, ang inaasahan ating pinakamataas heat index
aabot ng 42 degrees Celsius doon sa San Jose del Mindoro. Dito sa Metro Manila, inaasahan ang ating heat index ay 37 to 38 degrees Celsius. Wala po tayong inaasang matataas na alon sa ating mga karagatan, kaya ligtas o safe naman po kulaot ang ating mga kabayan sa buong kapuluan. Ang araw sisiga sa ganap na 5:56 ng umaga. Ang araw na lulubog sa ganap na 6:08 ng hapon. Yan po ang ating weather update sa araw ng Biyernes. Mula sa Pag-asa, ako po si Alzar D. Aurelio. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Serbisyo Asin Reparo. Kaibahan si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi Pag-asa. Ayan tabi mga tugang mga kabayanan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Easterlis. Maalinsangang hangin, mainit. Pero may mga paguran-uran maswerte kita digdi sa probinsya tabi kang Albay. Ma'am Rosates Nicole, good morning. Na ginhawaan sa tuyang mga pananom. Sige, ringat-ingat na lang po kita. Pigbabantayan ko yung Pag-asa mga heat index na ang pinakababa nasa 37 degrees Celsius to 43 degrees Celsius. Nako. Palaog na kita dyan. Tabi papadong. Kaya ang marayngon yan pabakasyon naman magayan kayo ni magpaparababad-babad sa nakita dyan sa Amateur Spring Resort. Hanap kita ki mga lugar na pwede kitang magbabad-babad nganing bako malingahot, bako mainit naman kita sa may mga makahoy-kahoy na lugar tapos may mapreskong tubig. Alam na ang luwas kayan tabi papadong. Sige tabi, alas 7:24 na. Ang sa tuyang Philippine Standard Time, pasalamatan tanamunan sa tuyang mga katuwang digdi po sa programa. Serbisyo Asin Reparo. Mga tugang, mga kabayan, ang programa pong inidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuhayan dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sida. Madalion po sa nayan makuano dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners o dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya sumaga naghanap tabi kidor boarding house. Dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Hanapon lang nindo si Honorable Bridge Laudit. Ang manager po kang MBY Dormitory. MBY Dormitory, your home away from home. Ohio Gusay Bastabi, Badamaylin. Ingat po, Permi. Siringman ang programang inidaraman po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Riner Burze, mahiling ka kay BM Attorney G.I.O. Bungaw, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Campos Bilo kang Bagong Malinaw, ABC President Camp Art Abela. Kasabay taman dyan na si BM Carol Siga and the BM Big Siga Jr. Siyempre pagkaaga katuwang taang Best Kape Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Yan ang perting kapartner kang kamote, Papadong. Yo. Best Kape Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Salamat! Yan tabi mga tugang mga kabayanan sa tuyang mga katuwang sa programa.
Maraming thank you po! Serbisyo asin reparo. Alas 7:26. Dahil mag-arali Mabalik po ang programa makatapos lang kang pag-barbecue. Barbecue, the best in Tabaco City. Usok na di malilimot, pagkat amoy palang solve na solve. Barbecue nito, legendary, barbecue sa Motsari. Tenga, balat, isaw, paa at dugo, lahat ng paboritong ihawan dito. Tara na magmerienda, ayain na ang barkada o dalhin mo si Joa. Pasalubungan ng panglika, pang merienda o ulam, swak sa budget, walang kulang. Toy barbecue, masarap at malasa, hahanap-hanapin di malilimutan. Tope barbecue, the best barbecue in Tabaco City. Fatima branch o Matagbak branch, kahit saan siguradong gawan. Sulit na ang lasa, Top Pork Barbecue, balat at tenga. May isaw at Adidas, may Betamax pa, inihaw na binabalik-balikan. Sa murang halaga, mabubusog ka, malinis, masarap at malasa, wala ka nang hahanapin pa. Top Barbecue, the best inihaw dito sa Tabaco City, ikaw ang bida. Top Barbecue. Balik eskwela na, tabangan ang saindong mga aki sa saindang pag-adal. Kaiba ang 21st Century Tutorial and Review Center. Yauna sa Tabaco City ang 21st Century Tutorial and Review Center na makukuha sa RK Commercial Building, Karangahan Boulevard, Bombon, Tabaco City. Para sa beginner na may edad 3 to 5 years old, tatabangan sinda na makano at magbasa, asin magsurat, pati na sa basic numeracy skills bago pa maglaog sa kindergarten. Ang tabayan ang elementary, junior high school, asin senior high school sa saindang basic literacy asin numeracy skills. Kaiba na ang follow-up sa saindang oral daw na pagklase, class assignments, research writing, asin performance tasks. Yaon ang matitibay asin lisensyadong mga maestra asin maestro kan 21st Century Tutorial and Review Center. Hanapon sinda sa RK Commercial Building, Bombon, Tabaco City. Igwaman sindang branch sa Tiwi na makuha sa E. Corteza Building, Tigbi, Tiwi, Albay. O mag-contact sa numerong 0927-341-9219. 21st Century Tutorial and Review Center. Si Manny Moxea sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Kailan Manny Moxea, Mr. Humbutana, Bicol Net TV. Alas sige tabi magatugang alas 7:30 na. 7:30 po ang sa tuyang Philippine Standard Time. Oras pong yan dara po sa tuya kang MBY Dormitory na makukuha dyan sa Rawis, Legazpi City, open for transient po sinda. Madalion po yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners at dyan yan sa Rawis, Legazpi City along National Road. Kaya so mga naghanap tabi kidor boarding house at dyan na po kamo sa MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man mga tugang oras na yan daraman po sa tuya di City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bongao, City Councilor Riner Burse, BM Attorney G.I.O. Bongao, kasabay taman dyan si Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo,
ABC President Cap Art Abela, BM Carol Siga and BM Vic Siga Jr. Oras na yan, daraman sa tuya kang Best Kape Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Balik na po ang sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana. Kanyang pong aldaw kita din Biyernes Fly Day. Sa 27 po kang Marso taon 2026. Sando kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Kaya ano patabi pighalata. Toro diretso na po kita. Serbisyo asin reparo. Alas 6 tabi papadong, alas 7:32 na tabi ang satuyang Philippine Standard Time. Kumusta tabi? Ang transport strike ngunyan. Hanggang ngunyan tabi yan, naka-schedule. Kumusta tabi dyan sa area nindo? May biyahe? Dawa ngaya mag-transport strike nga sinda. Anong labot ko ngaya? Dahil man ako maluwas. Iyo. Di sige tabi mga tugang Biyernes, pagirumdom tabi giraray, baka makalingaw ka mo, baka magpasiring ka mo dyan sa mga opisina kang gobyerno, yo, sa mga LGU, dahil po ngunyang kilaog, yo, Biyernes, dahil po kay mga opisina dyan, yo, pig-implementar na po ninda so 4-day work week, Lunes hanggang Huwebes na, o pag Biyernes, da na sindan laog, para makatipid na tabi nin enerhiya tabi Ma'am Rosa Tessa Nicole Versilla, para makatipid na tabi ning enerhiya. So perming may long weekend ang sa tuyang mga kawani ng gobyerno, sa aga Sabado na palan, imbitaran ta sa mga taga-tabako palan tayo ki public consultation. Magkakaigwa ki public consultation ang Committee on Public Utility. So may kinaraman nini sa paghagad nin dagdag singil sa pamasahe sa mga motorized tricycle sa tabako. So dumanda tabi gigibuhon sa Sanggunian Panlunsod Session Hall. Dati kaya sabi ni City Councilor Riner Burse, kasudma sa interview ko, dyan ko tagibon sa 5th floor kang Tabaco City Hall. So venue na bago, kaya dyan nasa nadatabi sa Legislative Building o dyan sa Session Hall. Dyan iya sampan kang Siga Hospital. Alas 9 tabi sa aga. Public consultation niyan. Sana mag-aratinder tabi kamo tanganing maipahayag man doon sa indong mga gustong ipaabot. Kaipuhan na tabi yan na aktibaran kan sa tuyang mga miyembros kan Sanggunian Panlunsod. Baka sa sunod na simana kayan kung mailusot na yan dyan sa session, ordinansa yan, may proseso kaya yan may public hearing. Baka sa mga masunod na simana tabi, maglangkaw na tabi ang pamasahe sa mga tricycle dyan sa Syudad Cantabaco tabi Sir Willie Nobura. So ang proposal duman dagdag 6 pesos. Pero ang babasihan da sabi duman ni City Councilor Riner Burse so dating ordinansa. Ini baga temporary man sana. Temporary na naghagad ki dagdag pamasahe so sa to yung mga para tricycle. So halimbawa so dating taripa, dating ordinansa, pero ito ang 15, tama ba? Di idadagdag sa na duman, ipapatong lang duman so ngunya na idadagdag pag nagbalik sa normal, tatanggalon giraray. So yung mga benepisyo, pag senior citizen, may discount. Estudyante, may discount. Tapos yung mga PWD. So, madagdag lang ki
papatungan lang kipirang kantidad. Halimbawa, ang aram ko, ang pinakaibaba is 6 pesos ang idadagdag. Yan, so madepende yan sa mga biyahe pasiring sa Aplan, mangurarayo. So kaya tabi, so may mga oras, pasyar ka mo dyan sa session hall. Kansan ko niyan panlunsod kan tabako sa aga, alas 9. Public consultation po yan. Di ngunyan, day pa pwede ha, day patabi, pwede magsingil. Hanggat na day pa nagpapaluwas ki taripa, ang TRD. Baka tabi magsingil na bawal po yan, day pa po pwede. So singil nga ni sa mga bus, sa jeep, apik suspend di baga kan sa tuyang presidente, kaya auto baga nag-wuwiril gangun yan so transport group. Day baga nagbiyarahe, panduang aldaw na ngunyan, gura no nandi si ngunyan tabi Sir Willie Nobura, labi ng 130 na. Day ko naram kong piraso presyo kang gasolina ta, o tig kondisyon ko na ngunyan sa bisikleta ko. Kaya pag bisita iglesia ko, bisikleta iglesia ang paiton ko. Bisikleta iglesia. Yan ang gigibuhan ko tabi Sir Willie Nobura. Pig kondisyon ko na ngunyan sa kuyang bisikleta. Taso pamaba ko, gari maluya na sukaraba. Bigluluya na sukarabaw ko. Bata pag mainit baga maluya man ang karabaw di. Marilaman kong so barkada kong karabaw ta auto permi sa gilingan. May midbid akong karabaw ho to nagbabantay sa gilingan. So iba kayang karabaw giniribo ng karabip. Aber pa dahil nalugod kita kinagagamit ngunyan sa mga kabasan. Bata kanaklan baga ngunyan sa kabasan. Ang gamit baga ngunyan sa kabasan puros di makina na nagkukonsumo yan, nagagamit yung kikrudo. Paano ka ini? Kamahal na tabi kang krudo tsa tita versus good morning. Uy, condolence palang tabi kay Manay Oden Bilangil versus si Engineer Juanit versus mga tugang na maaram na sa ibabaw kang kinaban. Barkadahonon ko ini dati ning city planning officer kang Tabako. Naging councilor man ini naramduman ko kay ito ini so primerong independiente na nagkandidato sa Tabako na nanggana. Taday man baga sa Tabako kinanggaganang independiente. Bagong iyo tabi tsa tita versus ang gari kapanahonan pa ito ni Manoy Biyong naging municipal councilor si Engineer Juanit versus na maaram na kasudma. Yung condolence na lang tabi sa pamilya sa bilog na pamilya kay Manay Oden na maaram na si Engineer Juanit versus. Sige, condolence na lang tabi. Si Engineer Juanit dating MPDO kang Tabako, tapos naging man niya na municipal councilor kan Tabako City pa naging konsyal man ini kang Tabako City si Engineer Juanit versus. Sige, bandalis na lang Chatita, good morning tabi. Maray si Chatita taday nagagasolina. Sige, sana kanyang lakaw-lakaw. Ay, kumusta pala tabi Chatita si attorney? Kumusta na si attorney? Gari, maray si attorney tagari nagpaparalakaw-lakaw man sana di. Exercise na. Si attorney Kopi, good morning man tabi. Sige. So, iyan tabi mga tugangan, mga importante kaya kung may mga panahon tabi ka mo mga taga-Tabako, pasiring ka mo dyan sa session hall sa aga, alas 9 para sa public consultation. Kang paghagad king dagdag pamasahe plite kan sa tuyang mga para tricycle sa siyudad kan Tabako. Serbisyo asin reparo.
Oli tabi, may abiso man ang mga opisina kan COMELEC. Yo. Basilig di mga tugang sa public advisory, wala pong pasok ang aming opisina mula April 1 hanggang April 5. April 1 to April 5, Miyerkules Santo hanggang Easter Sunday. Ayo. Tiger JD, good morning tabi sa imo. Ayo. Petsa 1 hanggang petsa 5. Ayo. Dayda tabing laog ang mga taga COMELEC. From Holy Wednesday hanggang Eastern Sunday. Alinsunod po sa memo ng Commission on Election tungkol po sa suspensions of work during Holy Week. Sumabalik po ang regular na operasyon kang opisina kan COMELEC, mga opisina kan COMELEC sa April 6. Lunes na po yan. Kaya a-advisean tabi ang gabos na planuhon tabi ang sa indong mga transaksyon atam pa. Salamat tabi. Yan. Gabos na opisina po kang COMELEC. Igwasin na ki suspension man kan sa indang trabaho. Pun pitsa 1 hanggang pitsa 5. So halos arog bang kayan ka boss? Holy Week na baga next week. Di ba? Sa Domingo palaspas. Palaspas tapos pitsa 30. Lunes Santo 31 Martes Santo. Kaya pakiplano tabi bata importantihon ngunya na makapag-registroan sa tuyang mga kababayan. May ongoing pang registration ang COMELEC para makapagboto po kita sa 2026 Barangay NSK election. Mas may mga schedule bagang satellite registration tigbur barangay kang COMELEC. Nindo pag limbawa nasa schedule kang barangay nindo, diyan na kamo sa barangay, ngayon na kamo mamasahe. Maduman pag kamo sa opisina ka COMELEC, nagdadyan na sa indong barangay, samantalaho na tabi nindo. Daraw na nindo sa mga pwedeng magburuto na. So 15 anyos pataas. Ang SK baga 15 to 18 years old. Daraw na hindi sa barangay nindo kung naka-schedule ka para decision kan COMELEC. Nga ni makapagboto na sinda sa Nobyembre ngunya na taon. Yan ang mga pigigibong ngunyan kang Commission on Election. So tandaan po nindo ha. Dahil po ki opisina ang mga opisina kan COMELEC pon pitsa 1 hanggang pitsa 5. Balik yan sa normal, halos gabos man mabalik sa normal Abril 6. Abril 6 tabi. So ngunyan man ang mga aldaw, ngunyan na Biyernes, Sabado, Domingo, yan puga-puga ngunyan tabi papadong. Ang mga recognition, graduation, moving up, kan sa tuya mga chikiting. Pero may pagirumdum tabi dyan ang Department of Education ha. Bawal maningil. Bawal ang maningil. Bawal ang magarbong graduation. Dyan sa naka mo mag-graduation dyan sa indong mga eskwelahan. So libre ang venue. Arog ngayon kang covered court. Dyan sa indong mga eskwelahan. Kaya lang baga ko niyan mainit adi. So mga gymnasium, covered court, to dyan sa natabi ka mo suda magarbo kaya bakong magastos. Sabi yan kan sa tuyang apod kay ni Department of Education maging ang sa tuyang presidente. Bawal tabi na magarbong mga guru graduation. Ngunyan tadakulan may graduation maski puro pa tabi tita versus ang mga magurang baga dahil man pwede ngayon na dahil tahandaan nakagraduate nga si Nunoy, si Nini, maski nga ni ngayon ang grade ni Ninoy ni Nini
75 siya na at least nakagraduar. Iyo, o di ngunyan igwaki siyempre handaan ta ngaya lutuan ta lamang ngaya kibihon pansit. Ang problema ngunyan ta so pangluto ta so LPG mahal na, apwera kang mahal na, posibleng maubos na ang supply. Oh. Paano kita kaini? Maray kaini sa Holy Week. Papadong may baka. Siyan maiba sa kuya tabi sa Holy Week Sir Willie Nobura. Maray kaini sa Holy Week mangahoy kita. Matukad kita sa bulod. Ayo. Dati-dati kaya pag araw kaning Holy Week, minatukad ako sa bulod, naghahanap ako anting-anting. Ngunyan dahil ta nakaipuhan na maghanap ki anting-anting. Ang kaipuhan ta ngunyan, mapasiring kita sa bulod, mangangahoy kita. Nganing may panggatong kita sa mga masunod na aldaw. Ano nga yung uranting ang hanapon nindo? Ha? Ili nga tabi nindo dyan sa mga tugang nyato man na mga mahilig magbulang. Ili nga nindo, ang pagsimana santang iyan, naghahanap yan ki mga pang anting-anting sa bulang. Tatabod ka mo kan mga anting-anting na yan. Oh, igwa kaya na mga maduman daw ngayon kita sa tamang hanap kita ki anting-anting. Oh, ngunyan, iba na, bako na anting-anting ang hanapon ta. Ang hanapon ta ngunyan panggatong. Tapag dahil na kita nakabakal ki LPG, yan na luluto ta, apod kaya, pigagamit ta sa pagluto, o tapos kita. Mahal na nga ni sululutoon, pati supang luto, dahil pa. O, kaya, balik kita sa basic. Atukad kita sa bulod, mangahoy kita. Yo, pakadarahon ta sa baba, pasanon ta, ibalad ta. Yo, pag nabalad ta, pwede na yan panggatong. O di may pangkonsumo na kita. Yo, ayan ang problema ta, ano? O di posible databing magkulang. Ayan ang problema tadigdingon niya na di. Ang perming apektado ang kitang mga pobreng tikoy. Bata ngunyan bagay linganan nindo. Grabe ngunyan ang kaipok ang panggatong tayo may mga okasyon. Ang pigahanap ko ngunyan tabi papadong ta. Next week baga Simana Santana. Day ako kinadadangog baga kan sutong pariding. O kaya patanggal. Ano yan? Patanggal, pariding. So may nagbabasa baga kang saron tuludan na maluto, kolang pasako. Day ako day ako tabi nakakadangog kiarog kaan ngunyan. Dati-dati kang aki pa ako. Bago pa mag Holy Week tabi Sir Willie Nobura, igwa ko kinahiling dyan sa saudan ka ito, sa saud kang tabako sa sentro igwa. Igwa kan so patanggal, so may mga uro artistaman baga. So mga nagaganap-ganap man na ho Kristo, may nagaganap man na hudas-hudas, may mga hudiyo man. Bako, dahil na ako nakakahilingon yan tabi kan Sir Willie. So nagre-reenact baga kaya. May ano man, may Kristo man na pigbabadulan, papasan kang cross. Ngunyan dahil na ako nakakahiling maski so pariding baga na so dyan baga sa harong nga may pabasa pati pero ang aldaw pati yan nag-aaraga pati ang kibasa. Ano da baka so mga nagbabara sa warara na takang inot ang nagbabasa kayang tabi Sir Willie so mga gurang
Sisay pa man yan, mabasa ko niya na, mga aki ko niya, dahil naman kinagbabasa. So mga gurang nga ito nagbabasa. Ang iba nga ni kan, turo. Turo. Niyugon mo yan, mapabasa ka. Pirang ano yan, mga 24 hours gari yan. O kaya duwang aldaw. Dahil tururugan iyan. May nahiling ako ito nagbabasa, Sir Willie, na habang nagbabasa, may bilog. May bilog na katani. Nagpapasuro si rimbagan sa nabagang kanso. Mga gurang na babae, gurang na lalaki, babarasa iya. Mas nakul sa mga si Kristo kaya no na man na wala. Bago wala nang unyan. Dahil na ako kinadadango, maski supor patanggal baga. Wara na. May narumduman lamang akong nag-istorya kang inot. Ginamit yan sa tribuna. Ang istorya niya, so, nagganap bagang Kuro Kristo. Isa ka ito, may narumduman ako kayo nag-istorya kaya. So, Kuro Kristo baga dyan na nagaganap. Bata sa Kuro Kristo, haloy-haloy ang papel. Kumbaga, sa artista, siya ang bida. Siya ang may mayor na eksena, mas dakol na eksena. Di, kumo haloy ang eksena niya, halos kadaklan sa iyang eksena. Bago magpuon so patanggal tabi, Sir Willie. Istorya man sa nini, ha? Daki may madagit, ha? Nadangog ko man sa nini. Ang ginibok ang Kuro Kristo, ta haloy-haloy ngayon sa kuyang papel, perang oras ngaya ako kaya mag-aga ngaya ako dyan na nakapako sa krus. Ang ginibo, bago magpuon, so pabasa, taigwang handa, may karakanan, kuminakan ka kan so Kristo, kipay ngurang, biyo na pigpahit so adobo sa asin, so dinuguan, so adobo, talagang kuminakanda tabi ki paingurag sa Kuro Kristo. Pasiguro na ngaya ko pero ngaya kong aldaw dahil man pwede ako magkakanhabang ngaya nakapako ako sa krus. Diyo na kahit sukaon ng Kuro Kristo. So nagpapil na Kuro Kristo, diyo na nasa eksena na alawig manangga di so eksena na nayaon na siya duman sa nakapako na siya sa krus. Yaon siya duman sa Kuro Kalbaryo. Ano padagas ko pa yung istorya nga ni. Ay na daw kasupo ko na nangyari ito. Pero hindi, istorya masan ito. Pero totoo na ito. May, ano ito? So, Santa Maria, Santa Maria. Ngayon sa baba, Kampuste, kang krus. Di, nakapako na bago sa Kuro Kristo. Dahil may siya makairo dumaan. Nakapako so sa iyang kamutah mo subitis. Dahil sa sobrang kinakan niya, siyempre nakamati. Sir Willie, kumbaga, naraot sa tulak. Ano ba kaya? Nagkaigwa kitrubol sa tulak niya. Nagburudok-budok. Madaling sabi. Nagburudok-budok tabi sa tulak. Kang Kuro Kristo. Dahil siya dumangki. Dahil man siya pwede duman maghali. Nga nakapako nga ni siya. O ano kata. Dahil na napugulan. Imbis tabi na kulay pula. Imbis kulay na pula ang magdaloy sa iyang mga bitis, tuhod, ibang kulay tabi papadong ang nagdaloy, ang nagbulos hali sa iyang legs, pasiring sa iyang bitis. Bako pula, bako kulay dugo ang
daloy sa iyang mga bitis, kundi ibang kulay. Dahil duman sa grabing kinakanya, tapos nagkaigwa kitrubol sutulak niya, dahil niya na napugulan, sabi kang nagkanta da atabi na Moro Maria. Oh, kang si Kristo ngaya ipinako sa krus. Ipisilon ini istorya. Pero kung so istoryahan ko ta na sa barangay sa nakita pwede. Pero pag-araw kayo sa broadcast kaya dipisilon na yan, no? Basta yun na ito. Sabi ka nagkanta, nagdalnay ngayon sa dugo. Imbes nga dugo, ang nagdalnay, iba man niya sa nagdalnay, bako man niya dugo. Hinay ko po! Serbisyo Asin Reparo. Batang-bata ka pa, Iba man pala so nagburulos, bako man dugo. ang malaman natin tindihin. Ay manakayro sukuro Kristo, tanapapako. Yan ang Ang buminulos, bako dugo. Iba. nagkakamali. Alam Sabi kan Moro Maria na, nagburulos. ang paraiso lamang. Ako man niya dugo. Nagbulos. Hey, nay. Batang-bata ka lang at akala mo na alam mo na ang lahat na kailangan mong malaman. Ay, buhay ta talaga yun, Adi. Ganyan. Sige, tabi. Sumay ba sa kuya sa Simana Santa, mangahoy kita sa bulod. Na ikaw ay isang musmus lang na wala pang alam. May panggatong lamang kita. Maray duman sa kutmun, tadakol duman ang panggatong. Ganyan talaga ang buhay, lagi kang nasasabihan. Pagkat ikaw ay bata at wala pang nalalaman, makinig ka sa aking payo. Pagkat musmus Oy, mga tugang 1 minuto bago mag-alas 8. So, digdita naman po muna para mentras na tatapuso na sa tuyang programa ngunyan tabing Friday. Marso 27, 2026. Sa pangalan ni GM Maestro nila doon, SM Sir Tony, kay Madam Maylin kang MBY Dormitory. City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw. bata ako, nalalaman ko to. Sabay tama dyan si City Councilor Riner Burze, Kinalalaman Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Capart Abela, BM Attorney GIO Bungaw, BM Carol Siga and BM Vic Siga Jr. Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Salamat sa saindo po gabos mga tugang mga parantabay niya to. Paki-like, follow, and share na lang kan sa tuyang programa para po mahiling man kang iba. sanang wala. Param na po muna sa indong lingkod, Manny Moxeya po ini, si Mr. Hulbutana, at siya naman so iba pa, naman sa programa Taso Tama sa na 10 to 11 sa 107.7 radyo natin Tabako. Ang isipan sa mga Happy weekend po sa gabos, iringat po kita ha. Dahil man sa natabi kay puwa na magpapara durumana na importante. Standby sa nakita sa harong, at marami Mang Rolimpia. kailangang malaman natin. Nganing de kita magparagarastos o kung mga magpararabas-rabas nindo, mga hoy ka mo, may panggatong lamang. Yan. Sige po, happy weekend. Adios amigos. Dumo, arigato. Iringat po kita, bye-bye. Ang lahat na kailangan mong malaman. Sariling Serbisyo Asin Reparo.
Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.